Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat siang, selamat pagi untuk kalian yang sudah menonton video ini. Hormat buat kalian yang sudah menonton video ini. Semoga sehat-sehat dan panjang umur. Amin. Di sini saya memperkenalkan salah satu sounds yang biasa digunakan para YouTuber untuk memperindah videonya, sehingga kita selalu menikmati nonton video-video mereka yang bagus-bagus. Iya, bagus-bagus. Oke. Jadi semoga kalian menyimak sampai selesai. Untuk video selanjutnya bagaimana cara untuk kalian bisa mengambil sound-sound ini, nanti ada video yang selanjutnya untuk saya bisa untuk cara mengambilnya. Oke. Kalian jangan kemana-mana, nonton selalu. Oke, mantap.